Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon iktha. Diphu Medical College and Hospital along ningkan 10 a-oso keso aphan doctor nurse atum kelangdun kepangkre ajok apran kedam nang. Patumi adap Jakhong po niphai 15 arni, Longnit Borjan Model Village arong asor Kiling hem a-oso arta ningkan 10 keso kacholonglok pen ajok Diphu Medical College and Hospital ponlote keso pen achethe jokchitpo pu aning kethe pen api apo adon arap atum bor-i kirsan pen hospital chevanlo. Keso kelang adim nanglerok ta keso kelang doctor nurse atum keso kelang kepangkre pen ajok apran dam nangjuilo. Apran kedam nang a-oso amen lake Romon Kiling, arta ningkan 10, lo kacharli phli angdeng charlibom pusi api apo pen pachinipon. Ningduk alamlo monit atum ning kethe do, keso kachelang dam adim hospital lelote doctor nurse atum keso nanglangpilote keso mevekpo pu ning kethe do abangphutin atum seta. Bonta kopi koson pen lone doctor atum amena asai kacheklem pame medet pen ajok kesodet abangphu aphan se langdun longlepin pen hospital along mamat apran kedamjui ke ladak Medical College and Hospital nangkebi ke thangnat akerap longponpedet pen ajok api apo adon arap atum pen pherangke atum athengno ning-oi ningduk pen lamthe chethanpon. Tangte karlitang Romon Kiling api apo pen pherangke athengno lamthe kaningjepon alamthe le arju-ik sinang. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Anke non thi-et aphisi kevangthu doctor abang. Thi-et pen anke nanglephitlo. Anke an emergency doctor aphan ta mehang puta vangve. Doctor ave pu thepalo atum ta. Nanglitum arong konatlo? Longnit Borjan. Patient amen kosonlo? Romon Kiling. Arta ko-anlo bo? 10 bosor lo. School charlibom ma? Charlibom. Ingdeng ano charli ke? Ke charli ke, arta le do seta, arta le ta avelang poi, class ke avelang he, class 4 seta. Borkhela pine chipate kibu pine anta charlidun thekdun a-oso ke. Kona school alonglo? Ho, Sri Hojan hostel, hostel amen ta koson ne chinine a-oso ta nangtha do-iklo, nangrap-ik tha pine sonik abang ke do he kita. Neli ke thang chinine thekunde masi pu do joi-iklo. Neli ke thamba kethek kere kali, likha porha le kedo kali, amat thang chini, ma neli ke hajira thika kedunsi osomar aphan ta school chopadun aja, laso oso ta pining, pine le he kaporhi ke la akleng oso abang ta pining second year porhibom le he a-oso ke. Chongda chotelo pensi hajira thika pensi neli novello chipaduksi chopadun-iklo. Nangli sopo ke doctor kelang kepangkre ajoinesi apran dam nang? Oh, kelanglo. Doctor kevangve nangkelangle pensi apran kedam-ik nanglo. Hang damlo ma nang? Hang ke hang damlo he, hang dam ta bang vangve ave, doctor ave pu ma an masi padamjui-iklo. Tai ko-anlo kehang dam doctor aphan nanglitum? Doctor aphan hang dam ke botai thom botai phli ne hang damlo, ta bang vang. Botai phli asisi lo hang damlo. Hala non vang masi vangvedetlo ke, mane ke. Apesen chevoidet aphi ke doctor ke vanglo pu, komane khobor pi mante? Latum si chehang. Latum anije si khobor chikuri si chevanglo, mane nelitum ta lining ithilo po damoi, vangri noi ladak medical ke bi nangne monit le pathi aphansi nangtum ladak medical ke khuli chotlo pusi neli ning ithilo. Athema nelitum arong jo chiklo jon dap pleng plelang. Nelitum model village angpong non neli sopo pen bang kethom lo kithi ladak medical pen loksi. Ke kosonlo ma ladak kevang ate monit pathi aphan lo ma kaparengji aphan lo ma. Nanglitum matha tha. Keparengji aphan tong nanglitum medical college kaporhilo ma. Ma kapathi aphan tong nanglitum ladak medical college kebilo ma. Nanglitum matha tha. Buji tha. Neli ke la-ansi neli ke ningje thek chot. তো এনেকুৱা যে কালি আমি পৰহি দিনৰ পৰাই হৈছে বেমাৰটো, তাৰ পৰা আমি মই নিজে PHC health ছাৰ্ভিচত গ'লোঁ, তাৰ পৰা আকৌ পঠালে মাঞ্জা, মাঞ্জাৰ পৰা আকৌ ডিফু ৰেফাৰ কৰিলে, ডিফু মেডিকেল কলেজত ৰাতি 8টাত পাইছে, কোনো ডক্টৰে ৰেছপন্স কৰা নাই, কোনো অহাই নাই। আমি লুংগিন মডেল ভিলেজৰ পৰা আহিছোঁ। মানে আপোনালোকৰ পেচেণ্টৰ কি হৈছিলে বেমাৰটো? পেচেণ্টটো কি হৈছিলে মানে ব্লাড কিবা কম বোলে, বস্তুটো এনেকুৱা। আৰু মেইন হৈছে কি ডেংগু বুলি কৈছে, তাতে হেৰি কৰা সময়, টেষ্ট কৰা সময়। ক'ত ডেংগু বুলি ক'লে? এইটো আমাৰ মাঞ্জাবু, nangpudun, dengue হে। মাঞ্জাতে কৈছে বোলে, মাঞ্জা PHC। এতিয়া পেচেণ্টজনৰ অৱস্থা কেনেকুৱা? Avelo ke di. Avelo. Passenger মানে শেষ আৰু। Oh, de. Nangli he. LYDC pen son throksi akemang aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council MAC Johnny Timung aphan pinpur alo kepajirdam. Lumbajong Youth Development Committee mate thihek pen LYDC pen son throksi akemang aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council MAC Johnny Timung aphan pinpur alo kepajirdam. Halapu MAC pen ta dengdunsi lamchak chipidun. Sonsi alanglitum Lumbajong Youth Development Committee mate LYDC ahin pen pinpur alo along kejongpon lake Lumbajong constituency keparlo adui ahoi Borlangpher Langkaijan along aron rei pen kedo atum aphan tharli nangji. Longle patta Lumbajong arat aphan akejoi pen pi nangji. Kacharli angdeng ME pen high school kepaphihup adim pedopon nangji. Rong ajo malom kacheleng atovar black topping piponvek nangji. Keso kachelang ahem mate medical sub center bidamvek nangji. Kejun alang ring well rong atok anu Lumbajong arat aphan palelap nangji anparta Lumbajong ovemi riso ejang atum aphan phan ingkoi anke Karbi Anglong Autonomous Council pen voreng anghoi pekponvek nangji pu heihui pinpur alo along jongdunsi Karbi Anglong Autonomous Council MAC Johnny Timung arideng pi pajirponlo pusi LYDC amaiphu Dhon Rongphar pen ningjepon. Anparta alanglitum pinpur alo pen kepachinipon ateng ke nithom kep angbong Karbi Anglong Autonomous Council pen development mate kachingthur amo keklemponji aphan ta arni hotpon. Jongsi kehang ateng papleng pipe pulote prekjek kachesong angdeng dengpon nangkokpo lapen laso kachesong along kopine lam dokok pulote Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM, MAC atumsi adai che-en nangji puta LYDC maiphu Dhon Rongphar pen pachinipon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Dak arnisi pen sitame nelitum dak Lumbajong Youth Development Committee thihek pen nelitum LYDC asong ahin pen pini arnisi pen sitame nelitum pinpur alo kepiji pu pini nelitum pilong chelo. Sitame pini dak nelitum akemang ateng pen alangli Johnny Timung sir abang nelitum aphan nelitum nangpudun mekalo. Alangli nelitum aphan CM pen chingvaipo pusi alangli nelitum dak Lumbajong akesung do-an aphan sitame dak nelitum CM pen chingvaipo. Lasi konane tovar kelele, lang kelele, me kelele adim an, school kelele an, ma dak medical sub center kelele an sitame nelitum CM pen chingvaipo pusi alangli nelitum aphan lamchak nangchipidunlo. Alangli tame nelitum aridak sitame alangli tame nelitum aphan nangpidunlo. Lasi non kevangjilang sitame penap pen sitame nithom kep apor nelitum enpon do. Lasi nelitum kejongpon ateng, nelitum kejongpon ateng abangke nelitum main ke nelitum tovar, tovar lo. Dak rong pen kelele do-an along an sitame kepali-etji aphan si nelitum kejongpon do. Anke puthot nelitum kejongpondun ke lake langme, langme lo. Anke puthot nelitum ako kejongponthu dak ko-an ma dak rong along patta kave akejoi pen nelitum pipon nangji pusi nelitum pipon dolo. Lasi ako puthot nelitum kejongponthu ke lahelo. Patta sitame border, border dak konama Langkajan a-border tame, Borlangpher a-border tame, aron re pen bang nangkedo an tame pangthurpon nangji pusi nelitum LYDC asong ahin pen nelitum pipon dolo. Lasi ako puthot nelitum kehangponthu ke lahelo, nelitum school, nama kave ME school, high school pen sitame kepadodunji aphansi nelitum hangpon dolo. Lasi non ladak ako 7 nombor abang abangke nelitum ladak riso ejang atum aphan, riso ejang atum aphan nelitum aphan voreng avarsai ma kereng avarsai abang nelitum abang nangpipon nangji pusi nelitum hangpon dolo. Lasi alangli nelitum aphan mesen, alangli nelitum aphan nangkethakdun abang, CM pen chingvaipo pusi nelitum aphan nangkipudun alangli sir, Johnny Timung sir tame. Lasi nelitum ta kurvangthuklo alangli nelitum aphan answer mesen, alangli netum aphan ajat tame netum aphan nanglangponpo, nanglangdunpo pusi ning kethupon dolo. Hima asar kecho aphuthak ajahak adim along kechokche kedokok ajoine pherangke amei kangni. Hako ahut Waisong Terang Hima Asar arani pen angthun angthun vangbomsi non Sarsing Terang Hima Asar aphi pen ajahak adim along ke kachinine pen lone mate chinilor pen lone isivet alongri alongsi banghini kethom Hima Asar kedokok ajoine ajahak ove kimi atum ke kamanghu asonsi dokok na pusi Hima alongri kelangchari atum pen kepaklarpon akenangsot do pu mathasi pini Hawaipur Dikhelem arong along pherangke amei ingnipon. Tangte alanglitum pen klardak pen kaningjepon alamthe le arju-ik sinang. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Pinlo. Kechengsi abang ke mo he chethanlo to Long Terang lo. Long Terang asopo do abang Seng Terang. Seng Terang ke chodet pen akhondet pen aphi. Ako to Sarsing Terang pen si Hima Asar nangchobom to vangbomlo. Ta alangli akai te do ahut pensi alangli te hembang. Seta alangli aron ateng pensi non do bortoman te khibom ahima asar ta Langtuk Terang aphansi alangli hima asar te pektekanglo. Lasi te khibom dong. Langtuk Terang alangli amahang kethek abangke Rongkhang, Serlong Chololangsi alangli te mahang theklo. Lasi alangli hadak si te piso sumi te en pen 1945 te aningkan si te alangli te hima asar ke ite chesomlo. Lasi hadak Nokbari alongri te atum pulo, ladak abangke nangli te havar hapat kali pusi, nangli havar hapat te chedamot pusi, alangli dak Kandura vanglo, Kandura alangli te rong ke kachejokdun abangke Biarong. Lasi halabangso ta Biarong gaonbura abangke Theribe arong si. Kikhiwoi abangke lake hadak Serlong Chor kedo ahut pensi te khiwoilo. Seta ladak abangke de nangli havar hapat kali te pusi alangli de haladak utekang tong thekthe aku pusitame alangli te kikhi ke kelai ta abangke te pu da alangli te longri methang si te khi te. Neli dung le kedo alangli te helo bortoman te hima asar te kirbom pro lo, la de neli arvi te kedo, la helo alangli te men abangke Langtuk ke Terang. Non bortoman khibom ahima asar iklo. Pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme.